Ukkusissani illu tallimanngormat ullaakkut ikuallammat inuk ataaseq ajunaarpoq. Allallu marluk ajunaarsimassangatinneqarlutik. Ikuallarujussuartoqarneranili qatserutit ajuissimanerarlugit takunnittut qamitseqataaniaqataasimasullu ilaata isornartorsiorpai. Ajortorujorujussuarnik atortoqarpoq. Ilumut isornartorsiugassarujorujussuuvoq paruaannarnani. Aasaanerani Qanorooq aasaq manna siullermeerluta aallartipparput, isiginnaarluarisi. Ukkusissani tallimanngormat ullaakkut illup ikuallannerani inuk ataaseq ajunaartoq allallu marluk ajunaarsimassangatinneqartut politiit nalunaarutigaat. Illuli ikuallarujussuarmat qatserutit tamakkiisumik atorsinnaasimanngillat. Allaat pumpeqatserut imermik angusisinnaasimanngitsoq qatsereqataasoq oqaluttuarpoq. Tamannalu sakkortuumik isornartorsiorpaa. Illut uaniisimasut marluk nunguillutik tamarmik ikuallassimasut takusinnaavarput. Illullu ikuallallutik aallarteruttortut Ludvig Geisler tallimanngormat ullaakkut iterpoq, igalaakkullu pujoq qernertuinnaq takullugu. Ilani itersariarlugit nilliasaat tuaviornerpaamik aallartikkiartoriarlugu ikuallattumukarpoq, takusallu imaannaanngillat. Takanunga nuigama inoqalereersimasut inuit aliasut qiasut ilai arpat inuit ikittunnguupput tassani. Eqqaaqaqa. Taava qatserisaq ataaseq takuara slanginik siaartiserisoq. Ilai takunngilakka takanani innersuaq annertoorujorujussuanngorsimagami apuukkama takanunga. Ludvig Geisler sissamut qatserisarfimmut ikiuukkiartorpoq. Takanunga apuuppunga pumpi aallartissimagaat kisianni illussini ajulerpoq imermik ikiorlugit pigaluaratsigu taanna pumpersuaq pilluaasussaq imermik maskiinaq ingerlagaluarluni illusserusummik. Qatserisartugut erloqisorujorujunnguupput soorunalimi ikiorlugit pigaluaratsigu. Taava ilaasa aappaa qatserutip pumpi aappaa aangamikku taannarsuaq aamma aallarusunngitsoq aallarsinnaanngitsoq. Ajornarmat Ludvig Geisler ikuallattumut majuaqqippoq. Inuillu najuuttut amerlisimasut tunkitik allallu imertaataasinnaasut imertartarfiup eqqaanut katersorsimagaat takulerpaa. Tusuarpalerami rujaasippaaliarsuini imarmut qalusisaqattaarniaritsi sukkaneruvoq. Taava tassa qalusisaqattaarpallallutik. Siullersuaq majuppaat. Tassunga qallussisaarluta. Soorunalimi una ikuallattoq siulleq susinnaajunnaavik peeratsigu innersuaq annertoorujorujussuuvoq tassami. Maa oqarlunga nungoreertoq illu. Innersuaq annertunermut assarnaalullunilu illup eqqaaniittut siaruaaffigilerami taava illup iluatungaanut avataatungaaniittoq aamma ikuallalerami. Inneq sumut tamaanga siaruartinnginniassammat nunaqqatigiit ikioqatigiillutik inneq siammatsaaliorlugu qatseripput. Taava suaarpallattoqarpoq aallartippoq. Kisianni qatserutaa aallartippallattoq. Kisianni naqitsinilluunniit milluaaleraluarluni ikerinnaannarmut naqitsineq unissimagami qummut appunniajulerluni ikuallattut tungaanut. Ikuallanneq qaminniarnerani qatserinermi atortut ajuissortut Ludvig Geislerip nalilerpai. Ajortorujorujussuarnik atortoqarpoq. Ilumut isornartorsiugassarujorujussuuvoq paruaannarnani. Nakkutigineqarnerat ullersaniit ersarinnerusariaqarpoq. Qatserutit pumpiini pingasuusuni marluk ajortut Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortap Iisaaq Piatsorsornip nassuerutigaa. Pumpi ataaseq ajorsimavoq. Taavalu pumpi aappaa ingerlatsiaannaq kissappallaarluni aamma aallarumajunnarsimalluni taavalu tassani pumpi pingajuat atulersimallugu. Tassa eqqarsariarnarpoq. Kisianni nalunngilarput aamma atortut sukkulluunniit ajortissinnaalertut. Taavalu aamma taanna pinngitsoorniarlugu. Imaluunniit pinngitsoorniarsaralugu Avannaata Kommuniani nunaqarfiit tamaasa illoqarfiillu eqqarsaatigalugit tjeklisti sanassavarput. Tassa imaappoq atortut pitsaassiineq nalunaarsuiffik akuttunngitsumik illoqarfimmut taavalu qullerteqarfimmut ingerlatsissagassaq sanassussaassavarput qulakkeerniarlugu tamarmik atortuutit ajunngitsut. Pinerluttoqarsimatillugu misissuisartut Danmarkimeersut ukkusissanut aqagu pingasunngornermi unnukkut tikissasut politiit ullumi ilisimatitsissutigaat. Sinerissap qanittuani saarullinniartunut covid-19-ip kinguneranik saarulliit akiisa apparneranut eqqugaasunut Naalakkersuisut immikkut 9 millioner koruuninik ikiorsiissuteqartoqassasoq aalajangerpaat. Taakkua aalisartunut siorna ikiorsiissutit assigaat. Ikiorsiissutit sinerissap qanittuani saarullinnianut saarullinnik niaqoqartillugit niaquerlugilluunniit erlaviikkanik tunisisimasunut tunisisussanullu atuupput. Tassa imaalilluni saarullinniat januaarimiit tunisisimasut tunisinermini akit 2020-mut sanilliullugit 5 procentimit 25 procentimut ikileriaatinut immikkut aningaasanik taperneqassapput. Aalisartut saarulliit tunineqarnerisa akikinnerulinnginnerisa nalaannut akiitinneqartup aalisartut amerlanerpaamik 20 procentianik immikkut tapiiffigineqassapput. Ikiorsiisinnaaneq decembarip ulluisa 31-ata tungaanut atuutissaaq. Nuummiit angallanneq ullumikkumiit ammarneqaqqippoq. Nuummi inuit tallimat coronavirusimik tunillanneqarsimasut sapaatit akunnera kingulleq paasineqareersorlu Nuummiittut nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut angalaqqusaajunnaaraluarput. Nuummiit coronavirusertunut paasineqartunut attaveqarsimasinnaasut 200 missaanniittut sapaatit akunnerata naanerani misissorteqqimmata tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Tunillatsissimasumullu qanittuararsuummat tupaallannanngitsoq ernumanissamullu pissutissaqanngitsoq nakorsaanerup sapaatit akunnerata naanerani oqaatigaa. Qaqortumi 1500 meterisut takitigisumik mittarfiliornissaq qanillissutut isikkoqaleraluartoq akisuallaamik neqeroortoqaqqinnerata kingorna Qaqortumi takornarialerisut aammaarlutik nalornileqqipput. Pilersaarutit allanngoriataassagaluarpata ukiuni marlunni pilersaarutit aallaqqaataaniit suliarineqartariaqassasut Innovation South Greenlandip pisortaa oqarpoq. Unnuisarfiutilik aamma ernumavoq. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriussappat aningaasaliisoqaqqittariaqassaaq. Aningaasaliissutaareersorlu iluanni sanasoqassappat mittarfik naanerusariaqassalluni. Tamanna unnuisarfiutillip ernumanartoqartippaa. Pissangarujorujorujussuarpunga, annilaangavunga. Qaqortumi mittarfissaq Kalaallit Airportip aappassaanik suliarmanniit tussarsiuteqqammerpaa. Mittarfiliarusuttullu aningaasat sinaakkusiussat 570 million koruuniusut iluanni neqerooruteqanngillat, tamarmik 1 milliard koruunit sinnerlugit neqeroorput. Taamaattumik mittarfissap takissusissaa nalornissutigineqaqqilerpoq. Mittarfiliariniagaq piviusunngilivisutut arlaleriarluni nalunaarutigineqartareermat unnuisarfiutilik pakatsikatalersimavoq. Assorunnaqaaq piareersarluni mittarfittaalerluni 2-3 million tungaanut sipaarniarserillugit, sipaarniarserillugit, sanaartorniarserillugit, erleqinartorujorujussuuvoq. Takornariaqarneq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiutinut siuarsaavimmi Innovation South Greenlandimi Kujataani takornariaqarnikkut siuarsaanissaq suliassat pingaarnerit ilagaat. Tassanilu mittarfiliassatut pilersaarut qitiulluinnartutut inissisimasoq suliffeqarfiup pisortaa oqarpoq. Siullermik immaqa oqartoqarsinnaavoq mittarfissaq taanna qitiulluinnarmat inuussutissarsiornermi pilersaarusiornitsinni. Taamaammat mittarfiliassatut pilersaarut allanngortinneqassappat Kommune Kujallermi inuussutissarsiornikkut siuarsaanissamut ukiuni marlunni pilersaarutit allanngortinneqartariaqassanerarpai. Taanna allanngortinneqassappat imaluunniit kinguartuungaatsiassappat pilersaarutigut allanngortittariaqassavagut. Qaqortumili 1500 meterisut takissusilimmik mittarfiliornissaq ukiut marluk matuma siornali Inatsisartuni aalajangiunneqaraammat Qaqortumi takornarialerinermik aallutaqartut neriuutissaqarnerarput. Allaat aningaasat nunanit allanit attartornikkut iluatsinneqarsinnaagaluartut unnuisarfiutilik isumaqarpoq. Taama akissaqanngitsigippata, ja. Taamaattariaqarpoq. Naafferaallit akilersorneqarsinnaapput. Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut qanoq ingerlateqqinneqassanersoq pillugu Naalakkersuisut tallimanngorpat paasissutissiissasut attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen sapaatip akunnera kingulleq ilisimatitsivoq. Nunarsuarmi ujakkaarluni unamminerit sakkortunersaannik Arctic Circle Race-imik aallarniisup Lars Sverre Skiftip eqqaassutissaa Sisimiuni ippassaq inuiattut ullorsiornitsinni persuarsiutigineqarluni uleerneqarpoq. Nunarsuarmi ujakkaarluni unamminerit sakkortunersaannut Arctic Circle Race-imut peqataasut ukiukkut maanngaanniit aallartarput. Aallarniisuatalu Lars Sverre Skiftip eqqaassutissaa taamaalilluni maanngaanniit isiginnaarneqarsinnaalerpoq. Arctic Circle Race ukiut tamaasa Sisimiuni aaqqissuunneqartarpoq, nunatsinniit nunattalu avataaneersunit peqataaffigilluarneqartarluni. Aallarniisua Lars Sverre Skifte siornaak 2019-imi toquvoq. Inuttaata inuunermini suliarisimasai pingaarutilittut isigineqarlutik eqqaassutissalerneqarluni. Qeqqatalu Kommuniani borgmesterip eqqaassutissalerneqartoq ima eqqaamavaa. Lars Sverre tupinnaannartumik inuuvoq, suliumatooq aammalu angisuumik eqqarsaatersortartoq, taavalu aamma pissuseqarpoq eqqissisimasumik, taavalu aamma inoqatiminut tusarnaarsinnaanissaminik, naalaarsinnaanissaminnik pingaartitsisoq. Aammalu Arctic Circle Race-imi uanga nammineq peqataasarninni malugisarpara Lars Sverrep suliaa annertooq, taavalu aamma ilisimasai eqqarsaatigalugit Arctic Circle Race-imi peqataasartuni assorujorujussuaq ataqqineqartartoq. Arctic Circle Race 1997-imi pilersinneqarpoq. Qanoruup naannginnerani silassamik ilimasaarut ujakkaarfissaqqippallaanngitsoq aasarpalaartorli saqqummiutissavara. Qaanaap nalaani seqinnarissaaq nuilaartarsinnaassallunili. Kangisimmik suffarissisinnaassassaaq. Qulit 15-illu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut seqinnissaaq aammali nuilaartarsinnaalluni. Ullup ingerlanerani nuianerulissaaq. Qeqertarsuarmi siallilaartarsinnaalluni. Sumiiffiit ilaanni suffarinngikkuni kangisimmik kingusinnerusukkullu kujasimmik sakkortuumik anoraasuartassaaq. Qulit 15-illu akornanni kialluni. Kitaata sinnerani qulisimalluni siallissaaq. Ualineranili sumiiffiit ilaanni siallerunnaassalluni. Kujasimmik kujasikangisimmillu suffarinngikkuni natsimaasassaaq. Sumiiffiillu ilaanni anorsaриnngikkuni anorersuannguttartumik natsimasassaaq. Anorersuartullu sakkortutigisumik anoraasuartarluni. Qulit 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani qulisimallunilu siallissaaq, tallimat qulillu akornanni kialluni. Kiisalu Tunumi seqinnissaaq, arfineq-marluk 13-illu akornanni kialluni. Tamakkuuppullu ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.